Mukije mwebwe mwese mwamaze kugera kuri uyu murongo wacu musha tugiye kuzajya dutambutsaho makuru ngira ngo nkuko mubibona tugiye kuzajya tubabwira makuru agezweho kandi asesenguye neza turibanda ku isi hose by'umwihariko muri Kongo niho ibiganiro byacu byibanda. Muranyumera rero mbashimire mwebwe mwese mwamaze gukora s'abonner cyangwa se subscribe kuri uyu murongo wa The Political Reports. Shishikariza nawe utarayikora nyamuneka ihutire kuyikora kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu tugenda tutambutsa hano ku munsi ku wundi. Uyu munsi turi tariki 14 z'ukwezi kwa munani ni 2026. Ku makuru dukurura abaturage bo mu mujyi wa Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo kuri uyu wa gatanu itariki 14 z'ukwezi kwa munani bitabiriye imyigaragambyo y'amahoro yari yateguwe neza cyane. Bumvikana basaba ko umutekano wagaruka mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ndetse n'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Bamagana by'umwihariko ubujura ndetse n'ubwicanyi buri mu gukorerwa muri uyu mujyi wa Uvira mu masaha y'ijoro. Ku yandi makuru rero nabateguriye tuza kuganiraho hano, umwuka wongeye kuba mubi cyane mu mujyi wa Baraka ni nyuma yaho ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zifatanyije na Wazalendo, ndagira ngo mbibutse ko ari bo baherereye muri uno mujyi, bafashe abantu batandatu barimo abayobozi ba societe civile ndetse nabo nabikorera ku giti cyabo. Nkuko byatangajwe biravuga ko rero ibikorwa bya societe civile ariyo force vive ya Baraka, biravuga ko abantu batandatu batawe muri yombi n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafatiwe mu ntara ya Katanga aho bari bagiye guhura n'umuyobozi waho w'ingabo. Inkuru turaje tuyirambure mu kanya muri hafi y'indangurura amajwi zanyu. Kandi makuru rero dukurura twerekeje igota Masimbi naho President Donald Trump bivuga ko yagiye mu modoka y'ibiryo inyuma kwikanga umutekano mukeya cyane, bituma rero abashinzwe umutekano wiwe babasha kuba bamwohereza ndetse agendera mu modoka y'ibiryo yerekeza ku ndege yiwe ntoya y'akajugujugu imwerekeza mu Bwongereza. Iyo nkuru nayo rero turaje tuyirambure muri hafi y'indangurura amajwi izanyu. Turagira ngo rero turamutse abantu bagiye batandukanye abari ku migabane itandukanye, umugabane wa Afrika, umugabane wa Aziya, umugabane wa Amerika, umugabane w'Uburayi ndetse by'umwihariko abantu bari mu burasirazuba bwa Afrika. Turaramutse abantu bari muri Kongo, abantu bari muri Uganda, abantu bari mu Burundi, mu Rwanda ndetse no muri Kenya. Muranyemera rero twinjire ku makuru yacu n'ubundi ari kuvugwa nkuko nari nabibagejejeho mu ngingo z'ingenzi. Twerekeze Baraka. Haravugwa imfungwa cyangwa se gufungwa kw'abantu batandatu bagize societe civile yo muri aka gace nkuko tubisanga mu binyamakuru. Biravuga ko rero abangaba bafunzwe nyuma yo kugerageza guhura n'umuyobozi w'ingabo muri Katanga, bityo rero baza gutabwa muri yombi n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni umwuka ukomeje kuba mubi cyane muri uyu mujyi wa Baraka nyuma y'aho rero ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje guhungabanya umutekano ndetse no gukomeza kwangiriza abaturage. Ifatwa rero ry'aba bayobozi ba societe civile harimo Albert Tundu Maisha, uyu akaba ari we president wa societe civile Baraka. Akaba yaratawe muri yombi muri abantu batandatu, harimo n'umwungirije ariwe Mukindo Eri, vice president wa societe civile muri Baraka. Amakuru atugiraho rero nuko bafatanywe na bagenzi babo bane kugeza kuri ubu bakaba bafunzwe. Bikaba bitarasobanuka impamvu baba barafashwe muri yo, baba baratawe muri yombi n'izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi baravuga ko bari bagiye kuba basura umuyobozi w'ingabo wo muri Katanga. N'undi umutekano mukeya ukomeje kwiyongera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no kudashaka ibisubizo bihamye. Uyu mujyi wa Baraka rero nabo bakomeje kumvikanamo urugomo rukabije hagati y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zerereye muri mujyi ndetse na Wazalendo, bakomeje kwangiriza ndetse no gukomeza guhungabanya umutekano w'abaturage. Nyuma yaho rero bahinurundira ku bwinshi bafite intego imwe yo kugaba ibitero mu ntara Kivu y'Amajyepfo n'ubundi mu bice byigaruriwe na MLDP tw'Rwanda ndetse n'ingabo za AFC M23.
bikomeje gutera impungenge ndetse n'ubwoba bwinshi mu baturage nyuma yaho batakiryama ngo basinzire kubera izi ngabo za Wazalendo zahawe ububasha na leta ya Kinshasa zo kwica zigakiza muri uyu mujyi, ndetse bivugwa ko rero bikomeje gukomera kandi bikomeje kuba bibi cyane. Munyemerere rero iyi nkuru tuyisubikire ahangaha, n'ubundi twerekeze no muri Uvira turebere hamwe uko byifashe. Abaturage bo mu mujyi wa Uvira kuri uyu munsi itariki 14 z'ukwezi kwa munani biroshe mu mihanda, bose bamagana leta ya Kinshasa ndetse n'ubutegetsi bwabo buri muri uyu mujyi, nyuma yaho bagiye bagaragaza ko badafite umutekano uhagije n'ibitero ndetse n'umutekano mukeya wo kwambukwa utwabo bigaragara hano muri Uvira, nyuma yaho urimo ingabo za Wazalendo ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'iz'Abarundi, aho kugira ngo zicungire umutekano abaturage ahubwo zikomeza kubambura utuntu twabo. Intego y'iyi myigaragambyo kwari ukwamaganira kure Wazalendo ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zicunga mu ijoro zikabasha kwambura abaturage ibyabo, amaduka y'abaturage agasanga yasenywe, bagakora amarondo muri uyu mujyi, utambutse bakamwambura udufaranga twiwe ndetse n'ibindi bikoresho afite. Bakomeje kwamagana rero izi ngabo zerereye muri uno mujyi, bazisaba ko zasohoka zikava muri uyu mujyi, dore ko umutekano wabo wifashe nabi cyane kugeza kuri ubu ngubu. Imyigaragambyo rero yari igamije kuba yakwerekana akarengane ndetse n'umubabaro abaturage bo muri uyu mujyi wa Uvira bafite, nyuma yaho rero batejwe akaduruvayo n'ingabo za Wazalendo zerereye muri uyu mujyi. Izi ngabo akaba ari ibisambo cyane, nk'uko byagiye bigaragara mu maraporo atandukanye yatanzwe n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'imiryango ya sosiyete sivile. Yagiye igaragaza ko hano harimo akarengane k'abaturage bagirirwa n'izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni ukuvuga ngo abasahura imitungo y'abaturage hano n'ubundi ni ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Wazalendo. Imyigaragambyo rero yageze ku ntego, dore ko yari yitabiriwe n'abaturage benshi bo muri uyu mujyi. Bose intego yari imwe, yari kwamagana ndetse no gusaba umutekano mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ndetse n'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, nk'uko byumvikanaga babivuga. Gusaba ndetse no kugerageza kwamaganira kure izi ngabo byaje kwibandwaho cyane muri iyi myigaragambyo. Ni imyigaragambyo yarangiye rero aho bazengurukaga muri uyu mujyi wa Uvira bavuga ko banasaba leta ya Kinshasa ko yabagarurira umutekano cyangwa se bakirukana Wazalendo. Kwandi makuru rero nari nabateguriye President Donald Trump biravuga ko rero yaba aragiye mu modoka y'ibiryo nyuma yo kwikanga umutekano mukeya aho yari ari muri Turukiya, bityo rero akabasha kugendera muri iyo modoka akerekeza akava mu ndege nini ya Air Force yahawe na Katari, ahubwo akerekeza mu kandi kadege gatoya ka kajugujugu kabasha kumwerekeza mu Bwongereza. Akaba ariho yongeye gufatira indege yiwe ya Air Force nini imwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya ni amakuru rero yakomeje gucicikana mu binyamakuru ndetse atangaza na benshi, aho perezida w'igihugu cy'igihangange nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigera ku rwego agendera mu modoka y'ibiryo. Ni ukwikanga rero ibitero bya leta ya Irani. Inyuma yaho rero abashinzwe umutekano wiwe bari bagaragaje ko bitifashe neza habe namba. Hari igitero leta ya Irani yaba yagerageje kugaba ndetse no gutegura kuri indege ya Air Force, bityo rero baramukwepesha, dore ko abari bari aho ngaho bose batamenye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika aribo perezida wabo yabashije kugendera mu ndege ya kajugujugu. No kuvuga ngo barajijishije berekana ko yinjiye mu ndege ya Air Force, nyamara yasohokeye mu rundi ruhande yerekeza mu modoka itwara ibiryo aho ngaho yinjiramo, bityo yerekeza ku kindi kibuga cy'indege kiri giparitseho indege ya Air Force yo mu bwoko bwa kajugujugu, ibasha kumwerekeza rero mu Bwongereza. Niho yafatiye iyi ndege ya Air Force nini, bityo ibasha kumwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muranyemera rero mbashimire mwebwe mwese mubanye natwe muri aya makuru, ngira ngo ngiye kuzanya mbageza amakuru agezweho buri munsi kandi amakuru asesenguye neza ari update. Nongere mbashimire mwebwe mwese mbabwira ngo ciao ciao na kagaruka.